Góðan daginn hér. Hvað segið þið gott? Allt ágætt, gott að heyra. Gott að segja allt ágætt, en við kveikjum einu kerti á, ef við getum það. Og kveikjum þessu líka hérna á, ef við getum það. Og þetta fannst þér ekki fyndið, ég sá það á þér. Það fannst þér þetta alveg óskaplega fyndið. Skiptir ekki máli því að þetta snýst nú ekki fyndni eða ekki fyndni. Þá þetta aðeins nær. Ekki aðeins neðar ekki. Svo þú heyrir fallega röddina mína mjög vel, þú vilt það. Þeir finnst annað ekki boðlegt og ég skil það bara mjög vel. Því þetta alltaf vera bara mjög svo vel boðlegt. Og það það, veistu af hverju? Að því Guð með. Þá verður þetta alltaf ekki bara boðlegt, heldur mjög gott. Að því þjónum fullkomnum Guði. Við erum ekki að þjóna og bera fram sjálf okkur. Stundum talað með þeim hætti við sem að bera fram sjálf okkur. Það svo margt sem sagt. En ykkur að segja, kæru vinir, þá þekki ég nú engan sem kallar sig Guðsmann sem ykkur tímann að bera fram sjálfan sig. En það svo margt sem menn segja og það svo margt sem svo úskililegt sem menn að segja. Þeir að halda alls konar fram. Af hverju? Að þeir ekkert alltaf í lagi með sjálfan sig. Það vandinn við okkur þessar menn, að við erum ekkert alltaf í lagi með okkur sjálf og þá erum við að segja alls konar, kannski af öfund, að hún nú stutt í hana yfirleitt, en allavega þetta eitthvað sem Guð vill lækna og vill að við deyjum. Og þá þessi hérna, þú sér þann, svona eiginlega hættur að vera uppi. Ég veit að þú bendir ekki á nokkurn mann og hefur aldrei gert, segir þú sjálfur og sjálf. En því miður þá þekkir allmarga sem á þessum stað, en ég segi, þú ert þar með þeim. Þannig að bara taktu við því. Þetta eitthvað sem við viljum læknast af og hætta að vera undir. Þess vegna erum við með þátt sem heitir Biblíu þátturinn okkar sem hvetur okkur á staðinn þar sem að öll þessi kennsla sem gefur okkur þessa svakalega flottu lækningu sem við þurfum á að halda í svona andlegu vegferðinni. Við erum ekkert að tala neitt líkamleg mein. Við læknum þau með lyfjum og læknis aðferðum alls konar. En þessi mein sem að fá okkur til þess að vera eitthvað annað en við erum, að þau þarf líka að lækna og það dugar engin meðul þar. Þar dugar orð Guðs eitt og trúin hjálpar þér og mér og okkur við að leita í orðið og gera okkur svolítið hænd orðinu. Það vilji orðsins að við séum hænd að orðinu og tökum það fram yfir allt annað sem á boðstólnum þetta hægt? Ég búin að vera undir þessu í 35 ár, það mjög vel hægt og ég ennþá á þeim stað að hafa ekkert veiklast hvað þetta varðar. Þannig þetta vel hægt. En þú gerir þetta ekki, þá ekkert gagn að því. Eins og öll góð verk sem þú vilt hafa hjá þér, þú þarft að gera þau. Og nota verkfæri sem þarf til að þau gerist, ekki það sem gerist sjálfkrafa. Þetta allt saman það sem að þér snýr fyrir þínar eigin öflógu hendur, segir þú sjálfur. Svakalega duglegur. Við erum stundum alveg svakalega dugleg og stundum alveg svakalega lönd. Við erum allt þetta á milli, þarna á milli. En yfirleitt stendur nú upp duglegi strákurinn í okkur og
Þannig að svona heilt yfir liti, jú, höfum við verið nokkuð duglega manneskjur, en stundu voru við líka, það er hauglötu. Þetta er að lifa lífinum, þetta er að vera inn í lífinu, en hvað sem við erum, þá erum við sum af okkur trúarmanneskjur og trúin etur okkur í að gera það sem er réttara. Og hvað er réttara? Og hvað er réttast? Við erum með hérna bækurna fyrir framan okkur, Biblíuna, þetta er reyndar ein bók frá sitt hvoru tímabilinu í Íslandssögunni. Þessi er eldgömul. Hún er síðan rétt eftir aldamótin síðustu og orðin yfir 100 ára gömul. Heldur hún sé gefin út 1910 eða 11 og það er 2024 í dag, þannig að þú sér að hún er orðin háöldruð en ber sér nokkuð vel. En við lítum nú sjaldan í hana vegna þess að nýja útgáfan er hér og á milli þessara tveggja bóka er heilmikil þróun í málfari íslensku. Og við sjáum alveg gríðarlegan mun á orðalagi þessara tveggja bóka og sjáum og skynjum og föttum að eins og allt annað þá er málið líka í stöðugri þróun. Og við viljum auðvitað spyrna gegn því, en hvernig ætlum við að gera það? Þetta er bara þróun sem við stoppum ekki. Og þannig er með þróunina að við þurfum að fylgja henni hvort sem okkur líkar það betur eða eða ekki annars rétt hjá mér. Við höfum eitt klett, eitt haldreipi sem ekkert breytist, en er stöðugt ráðist á og jafnvel talað breytingar sem ekki þar að vera. Það er náttúrulega slæmt ef það er. Og Biblíu þýðingin þessi var svolítið gagnrýnd, en ég efast að hún hafi neitt verið meira gagnrýnd en þessi Biblíu þýðing þegar hún kom. Allar Biblíu þýðingar hafa verið harðlega gagnrýndar. Af hverju? Það er náttúrulega bara ein ástæða fyrir því. Við elskum orðið okkar. Og við keyrum svolítið áfram á þeim sannleika að við erum vanafestinu merkt. Og við venjumst þessu og við venjumst hinu og það getur verið átak að komast að því ef einhverja breyti að sætta sig við réttar sagt ef einhverja breytingar á orðið. Þá missum við svolítið andlitið. Að við erum ekkert nema vanin. Ég segi, ég þekki ekki söguna reyndar en ég er nokkuð viss það að þessi þýðing hefur verið umdeild mjög. Ég veit að þessi þýðing var umdeild mjög vegna þess að ég var uppi þegar þetta er gefið út. Hún var umdeild mjög og margir sögðu margt hana. Og þannig hefur að verið með allar þessar Biblíu þýðingar, trúi ég, í gegnum alla söguna að þær hafa allar verið umdeildar og margir hrist höfuðið yfir þýðingunni og sagt jafnvel, nú gengum menn á langt. En ég er ekki þarna og ég hef aldrei verið þarna í umræðinu vegna þess að Drottinn sýndi mér ritningavers sem þú veist alveg jafnvel og ég að hann vaki sjálfur yfir sínu orði og þetta finnst mér vera svarið inn í alla þessa pælingu. Og ég veit að Drottinn var undan löngu áður en ég kom. Hann skóp mig. Hann var til þá. Og hann segist vaka yfir orði sínu og hann hefur vakað yfir orði sínu alla tíð. Þannig allavega ég hef ekki áhyggjur á orðinu. Og ég tek við því sem bara að mér rétt hvað þetta varðar í þessu skjóli að Drottinn vaki yfir sínu orði. Ég veit ekki hvernig talar þetta til því. Er bara skoðinin uppi og
og þú bara hangir á henni alveg eins og hundur á roði. En ég var að segja frá því að þetta stendur í orðum, getur lesa, ég reyndi mann ekki hvað það er, að Drottinn vaki sjálfur yfir sín orði. Hvað segir þetta við þig? Segir þetta eitthvað við þig? Þegar ég áttaði mig á þessu, þá sagði það í raun og veru allt við mig sem ég þurfti að vita þá. Þannig að ég er ekki með skoðun á því hvernig orðalagið í orði Guðs er, ég bara treysti því að Guð sé með þetta rétt. Hann er að varðveita mína trú, mundu það. Og mín trú, fyrir honum er í alveg jafn mikils verði og þín trú er í hans augum. Þannig hann sér þetta allt. Og svo er náttúrulega ágætt að bara vera á þeim stað að maður alltaf treysti einhverju. Það er vandinn svo mikið í dag að menn treysta orðið engu og hafa náttúrulega alltaf verið þannig að menn hafa ekki treyst nokkrum hlut. Þess að þetta er líka trúin. Sumi treyst ekki trúnni. En margir sem eiga til trú treystinni fullkomlega og vaksa ásmegin þar með tímanum. Trúin er ekki eitthvað bara sem kemur og fer. Þú heldur í hana að þú veist að þetta er eitthvað sem vert er að halda í. Þannig er með hann heim, hann er fallinn, að þar er ekkert í raun og veru sem vert er að halda í. Það verður nú bara að segja. En hann er hérna og ég er í honum eins og hann er. Þekkti ekki einu sinni Guð, en núna þekki ég hann og ég er hérna með fyrir fram að mig efni sem að við munum sennilega lesa í á eftir. Þetta er bara bókin sem kom fyrir 2000 árum rúmum, skrifuð apostolum Jesú eða Nýja testamentið. Og Nýja testamentið er svona, hef ég tekið að mér meir en hitt og les daglega í. Ég les ekki daglega í Gamla testamentinu, en ég gera það svona annars slagið. Þar er öll kennsla sem við þurfum á að halda, sem fjallar mína kristnu trú og höfuð þeirra trúar í Jesú. Og þetta er það sem ég vil fræðast Þetta er það sem ég vil vera undir, læra af og er árétta við sjálfa mig og vonandi þig með mér sem ert að horfa. Hvernig við höldustum við þar og ekki bara við erum rétt í þessu. Er það hægt? Og akkur heldur þú að það sé ekki hægt? Að þú skilur ekki trúna ef þú ert þeim megin línu. Skilur ekki að í þér býr heilagur andi sem opinberað er allt trúna. Þannig hafði engar áhyggjur. Þú hefur jafnar rétt á við hvern sem er sem trúir á að skilja. En þú eins og allir aðri menn og konur þarft að leita í þessa sjóði, trúarlegu sjóði, og þar er stærsti sjóðurinn orð Guðs. Og hver etur þið þangað? Gjöfin sem þú fékkst frá hæðum, trúin sem Drottinn plantaði í hjartaði. Hann sem sagt gaði trú og það opnaðist fyrir þér, þú leist og sagðir, hei, það er til Guð. Og þá byrjaði allt þetta dansiball sem við erum menn að dansa og ballast yfir og í. Ballast, já. Þetta er svona mín íslenska, þetta er svona konna íslenska. Það er alltaf leið með það. Það er konna íslenskan, hún er náttúrulega þarna, en konna íslenskan vill etja þér að bók sem heitir Biblían
Og hún bæði Nýja testamenti og Gamla testamenti og það ekki mig alltaf jafn mikið. Því að ég byrja alltaf á því þegar ég opna bókina að fletta í, opna á Agrikófu bækurnar. Ég er nú, vil ekki viðkenna að mér sé illa við þær. En allavega vildi ég að þeim hefði verið sleppt. Þetta svona mín skoðun á því máli. Og ég hef það fyrir mér í því að svona aðrar bækur sem við þekkjum Biblíuna af eru megin, til dæmis, eru viðurkenndar af öllum sem til þekkja en ekki Agrikófu bækurnar. Það eru ekki samþykktar af öllum sem til málsins þekkja og þetta hef ég gert athugasemd við og þess vegna segi ég, látum þetta bara vera. Leifum bara Biblíuna að vera án þessara bóka. Við getum gefið þær út og haft þá bara sér, það er allt annað mál. Og þetta hefur ýmist verið með, oftast nær ekki með og ég vil að þessi siður sé tekin upp aftur. Þetta er svona mín skoðun á málinu. En ég sem sagt alltaf, yfirleitt þegar ég opna þessa bók, svona ég opna hann alltaf eins, opna hann bara svona og þá kem ég að þessum ágætu Agrikófu bókum en núna finn ég þær ekki einu sinni. Svona er nú ástandið á þessu. En oftast nær þá detti ég þangað inn. Og þá er ég ægilega skrítin í framan því að eins og ég segi, mér er ekkert vel við þær. Ekkert illa við þær, svona, mér er ekkert vel við þær þarna. Ég er ekki alveg sáttur við þær þarna. En þú elskar þær eins og þín eigin augu að hafa þær. Þannig að þarna erum við svolítið ósamstæðar manneskjur og við megum alveg vera ósamstæðar manneskjur. Við erum sammála með orð Guðs og þetta er bókin. Við erum harla glöð þegar við tökum hana okkur í hönd og byrjum að lesa. Þú segir, einu sinni sagði maður sjálfur, þetta var nú það leiðilegasta sem hægt var að lesa var þessi Biblía. Svo var ég spurður að byrja, hefur lestar mikið? Nei, aldrei. Hvernig það vistu að hún er leiðileg? Að því bara, sagði ég. Og stundum er þetta þannig, við sörum bara að því bara, að við erum eiginlega, höfum engin svör. Og við hlægjum að því seinna. Það er að segja eftir að þessi bók verður hjá okkur bókana og það sem fekk okkur til að draga upp þessa mynd er gjöf frá Jesú. Það breyttist allt. Og alls konar afstaða breyttist líka og gjör breyttist. Til að mynda afstaðan til lifandi Guðs og þess sem hann gerir. Einkum og sérilagi Biblíunar hlóum endalaust af en gerum ekki lengur. Við segjum Biblían er bókana. Ef þú vilt skoða hilluna mína, bókahilluna mína, og getur þú talið bækurnar mínar á báðum fingrum. Þú þarft meira en aðra öndina, þú þarft báðar fingur, en þá líka fyllir þú töluna. Hvað eru það margar? Það eru svona 7 hugsa, ekki meira. Með þessum, ég reyndar á ekki þetta, með Biblíunni minni, sem ég á reyndar 2 og svo 1 Nýja testamenti. En þetta er sama bókin. Veistu það að þegar maður eignast trú, þá líka deyr maður heiminum. Partur heimsins er fullir skápar af lesefni. Ég er ekkert á móti því. Ég sjálfur skrifa og elskar skáldsögur. Ég er að skrifa skáldsögur. Það er gaman að því.
Sjálfur lesi ég ekki skáldsögur lengur. Reyndar hef ég aldrei lesið mikið af skáldsögum. Ég var nú að viðurkenna það. En ég las mikið. Ég las svona lífsreynslusögur og ég hafði stundum gaman að ævisögum. Sem sögðu þetta Tom Grabbi sem kallar maður. Ég ekkert sammála því, ég held að það sé ekki þannig. Ég held að sá sem að fer í að skrifa ævisöguna sína að hann gerir það nú með mikill ábyrgð og reyni að greina frá eins rétt og satt og hann kann og getur. Það held ég að sé nú svona kjarni málsins í ævisögunum, þannig að ég líti ekki léttvægt og það en sem við svona tómt Grabbi maður. Kannski var það eitthvað smávegis af því, en ég reyndar hef nú lesað nokkrar, ekki lengi reyndar. Ég var nú aldrei varðið þetta Grabbi. En auðvitað menn hafa sínar skoðanir á því. Bara eins og þeir menn mega hafa skoðanir á því sem að hér að gerast. Það bara allt í lagi. En skoðun eitt og að vera sanngjarn annað. Við skulum vera sanngjarnar manneskjur og gefa því okkar meðmæli ef okkur finnst að þetta beri einhver meðmæli frá okkur. Og það nú margt sem að gera sem að ber þau, en erum við að bera þau svo mikið fram. Erum við ekki meira í þessu, ekkert var í þetta maður. Sleppa þessu bara maður. Hvað hann að gera þessi karlotna? Allt til í þessu. Gamla testamentið var áður en Jesú kom. Merkilegt. Gamla testamentið náttúrulega heilmikil saga, en svona í gegnum allt Gamla testamentið eru vísbendingar á það sem að koma, Jesú. Þannig að menn lifði í voninni í gegnum biblíuna sína, gyðingandi til dæmis, þeir voru með biblíuna alltaf hjá sér. Ég veit ekki hvort hún, sjálfsagt hefur hún verið til einhvers staðar annars staðar, en ég hugsa hún hafi nú ekkert verið gefin út nema þar, að ég reyndar þekki það ekki. En þeir voru með hana og sögðust allavega að lifa fyrir hann og eftir henni, en það var bara eins og í dag. Okkur gengur nú misjafnlega vel að fara eftir því sem að orð Guðs að segja og meira sem við sem eigum til trú og erum fylltir heilugum anda, að við erum oft í mesta basli við að fylgja þessu. Og veistu af hverju það er? Þó við séum fyllt heilugum anda, þó við eigum trú, þó við séum fyllt orði Guðs, þá tekur ekkert þetta frá okkur þann sannleika að ég vel sjálfur hvert leið mín liggur. Það er alltaf endanlega niðurstað. Með allt mitt líf, ég vel sjálfur hvað ég geri. Og stundum kannski missi maður viti svolítið og nennir ekki að lesa orðið í dag. Það hefur nú komið fyrir mig að mjög sjaldan. Og það er alveg jafn slæmt og fyrir þig ef maður nennir ekki einhverju en ætti að gera það. En þetta er eitthvað sem að trúin vill halda utanum og þú heldur utanum trúnaðina með því að lesa og fræðast upp úr orði Guðs. Orð Guðs til hliðar gengur aldrei fyrir kristinn mann. Aldrei. Það er algjörlega samhangandi með trú manna og kvenna. Ég veit að þú veist þetta. En stundu þurfum við að svolítið að árétta jafnvel það sem við vitum mjög vel. Þannig að við tökum ekki undir það að svona tal sé enn ein tuggan, heldur undir það að við þurftum á þess að halda. Af hverju? Við þurfum á því að halda sem etur okkur að trúni. Við þurfum ekkert á því að halda
sem vill rífa okkur frá trúnni. Burt með það bara og hér og nú. En ekki frá Guði komið. Við erum að gera það sem Guði velþóknanlegt og til þess að vita hvað honum velþóknanlegt og höldum við okkur á staðnum sem hann gaf okkur einmitt til þess að svo megi verða. Og við erum hérna með biblíun okkar indislegu og kertaljósin sé ég að lýsa bara ágætla á blaðið mitt. Ég datt út þarna í einni ferðinni vegna þess að ég sá ekki, þá var ég með ljósið fyrir fram að mig og ég svo áttaði mig á því, þetta fína lesljósmaður. Ég bara hreinlega sammála því. En núna sé ég þetta allt saman vel, merkileg hvernig sjónin fer með mann með tímanum. Ég eins og þú var með svolítið arnar sjónmaður, ég sá allt þegar ég vildi sjá og þurfti ekki neina aðstoð við neitt. Núna þarf ég þetta hérna til. Bensinstöðagleru. Þau eru ódýrust og við kaupum það sem ódýrast, það ekki rétt. Það allt í lagi að kaupa það sem ódýrast. Aðalatriðið að þetta bara gagnist eins og þarf. Við erum í sálmónum. Sálmur Davíð, þá hann flýði fyrir Absalón syni sínum, ekki kallinn. Hann þurfti oft að flýja undan mönnum sem vildu bara hreinlega drepa Davíð. Finnst okkur ekki þetta skrítið. Davíð sem þið elsku svo heit. Davíð sem var svo frækin marga frækna sigra og gerði svo margt sem var alveg svakalega flott. En í lifanda lífi þurfti hann að flýja bara til að bjarga lífi sínu, aftur og aftur. Af hverju? Heimurinn hatar kristna menn sem að virkilega lifa í afli trúarinnar. Af hverju? Því heimurinn er skipt, honum er skipt í skjannabirtu og niðadimm. Allt sem í niðadimminu hatar allt sem ljós Guðs. Þannig bara það. Þriðji sálmur, annað vers. Drottinn, hversu margir eru óvinir mínir, margir rísa gegn mér, margir segja við mig, hann fær enga hjálp frá Guði. Sænd mín og lætu mig bara bera höfuðið hátt, en þú, Drottinn, ert skjöldur minn. Sænd mín og lætu mig bera höfuðið hátt, þetta trúin. Þrátt fyrir allt, þrátt fyrir kringumstæður og aðstæður, berum við höfuðið hátt. Og við stakkurum við berum höfuðið hátt. Við vitum hverjum við þjónum. Við þjónum hinum upprisna Jesú. Davíð á jörðin á undan Jesú, en samt Jesú fyrr en Davíð. Jesú sonur Guðs og hefur alltaf verið við hlið hans. Jesú sem kemur á eftir Davíð sem maður, að þarna Davíð miklu fyrr að tala við sama Jesú. Og hver skilur nú svona pælingar? En þetta það sem að orðið segir. Og við skiljum þetta aðeins betur og betur þegar við áttum okkur á að það til eilíð og þar hefur Guð alltaf verið og sonur hans Jesú Kristur. Þannig það alveg hægt að skilja það í þessu ljósi að Jesú að Davíð þekkir son Guðs sem við veitum að kom í mynd Bass
mörgum þúsundum árum seinna. Er þetta ekki merkilegt? Jú, þetta er mjög merkilegt og það merkilegast af öllu merkilegu er að hann er opinberað þetta okkur, aumum mönnum sem svo oft vitum ekki hvort sé hægri hönd eða vinstri hönd á okkur. En við vitum þetta að því okkur er gefið að skilja þetta. Þess vegna erum við að leggja til hér í þætti sem heitir Biblíuþátturinn okkar að við ígrundum leggjum stund og rekt við orð Guðs, einkum og sérlegi, að því við getum gert það. Þurfum ekki annað en að virkja trúna í okkur, þá bara etur hún okkur út í þessi verkefni, því að hún elskar að sjá þig stúdera orð Guðs. En hvað með þig? Elskaru að stúdera orð Guðs? Ég elska það og ég get auðvitað ekkert svara neitt nema fyrir mig, já, ég elska það. Og ég trúi því að margir elski það líka fyrir sig. Og við eigum að elska það sem er best af öllu góðu, orð Guðs. Eitthvað margir hata það ekki og eru raun að bara birta það sem að óvinnur sköpunar Guðs er að segja. Hann var rúin öllum, hún var steypt í jarðarinnar, hann er ekkert hér. Og hann veit það. Ef drottinn bendi fingri, þá sér hann undir iljarnar á honum. Ég sá einu sinni sýn, merkilegan, og Jesús stóð og tróndi yfir og allt í kringum hann voru þessa illu verur, eins og ég sá það, með andlitið ofan í drullinni og þær þorðu hvorki að æmta né skrænta af virðingu og ótta við þennan mikla Jesú, því að þær vissu hver hann er og þær vita valdið sem hann hefur. Bending frá honum og þær allar myndu sópast til heljar og þetta vita þeir. En við stöndum upp í hárinu á orði Guðs, lítilsi verðum Jesú eins og mest við getum, að því við vitum ekki hver hann er. En það er vitað. Ég séð hvernig þær lágu í duftinu og æmtu hvorkinni skræmtu af virðingu fyrir honum með þetta ægivald. En við þetta ægivald erum við meira að segja svo frökk að við rífum stólpa kjaft við það. En við eigum fyrirgefandi Guð. Hann veit alveg af því hvernig við erum og að við veitum sumt og annað ekki. Hann gefur okkur trú vegna þess að við erum að þó að leita eða hvernig sem það er. Ég veit ekki hvernig trúin kom til mín og ég var ekkert að leita, ekki svo í muni. En hún kom til mín og hér er ég í stól kennarans, ekki með prikið, ég á það ekki til. Prikið, þú manst eftir því. Kennarinn notaði prikið til þess að vísa á töfluna, það sem hann var búinn að skrifa, það var að reyna að tróða ykkur inn í hausinu á okkur. Manst eftir þessu. Og stundu tók hann prikið sitt og bang, barði í kennaraborðið og rökuði við. Og einn mann ég barði svo fast að prikið fór í tvennt. Það fór í tvennt, maður. Aðeins svo mikið högg. En þetta var allt honum að kenna, ekki okkur sem létum eins og villsingar. En ástæðan var nú fyrir, hann barði í borðið við létum eins og villsingar. Bekkurinn. Ef við erum að lesa hérna
3. sálminn, við skulum lesa meira. 5. vers, 5. vers, ég hrópa hátt til drottins og hann svarar af sínu heilaga fjalli. Ég leggst í hvíldar og sofna, ég vakna því að drottin hjálpar mér. Ég óttast eigi þó að óvígur her fylki sér gegn mér á alla vegu. Rís upp, drottin, bjarga mér, Guð minn. Því að þú löðrungar fjandmenn mína, brýtur tennur óguðlegara. Hjálpin kemur frá drottni, blessun þín komi yfir líð þín. Falleg orð frá Davíð í sínum ómögulegu kringumstæðum, og vegna þess að þetta er eitt af því sem trúin gerir fyrir okkur, að hún gefur okkur þetta, hennar styrk og jafnvel falleg orð í ómögulegum kringumstæðum. Þetta er munur á því að eiga allir trú og eiga ekki til trú. Og hvort vil ég? Hvað vilt þú? Ég er náttúrulega vill áfram bara að lifa í minni trú og ég vil vaksa í minni trú og elska allt það sem er Guðs og standa með því sem Guð til er í Guði, því að það er mitt hlutverk og það þarf ekkert að berja með mig svipu í þessa átt, því að ég geri það fús. Ég veit hvað er betra og ég vil gera það sem er betra. Og þess vegna stendur maður gegn sumu, að því maður veit hvað er betra. Veistu hvað er betra? Þú getur vitað alveg jafn vel og ég. Ég fekk gefins trú. Og Guð vill líka gefa þér sömu trú og hann gaf konna gamla. En ég gef enga trú. En það sem ég get gert er að raun að vera að halda áfram með þetta verk sem drottin lagði upp í hendurnar á mér, sem er að vera með þessa fræðslu og hvatningu þangað sem rétt er að hvetja og etja mennum að. Þetta er staðurinn, orð Guðs. Meira get ég ekki gert. Þú eins og ég verður að teygja þig eftir bókinni, ljúkunni upp, setja upp gleraugun ef þú þarft þess og kveikja á kertunum því að þau lýsa á bókina og lesi ef þú vilt. Nú ætlum við að lesa þess meira, svo fyrir við að ljúka þessum ágæta þætti. 7. kafli Mattheusar Guðspjalls. Já. Varist að iðka réttlæti yðar fyrir mönnum þeim til sýnis, annars eigi þér engin laun hjá föður yðar á himnum. Góð lexía. Þegar þú gefur almössu skaltu ekki láta þetta lúðu fyrir þér eins og hræsnarar gera í samkundahúsunum og strætum til þess að hljóta lofa mönnum. Sannlega segi yður, þeir hafa tekið út laun sín. Ekki gott að fá launin á staðnum sem við raun og verum erum að ætlast til að fá á himnum. Allt er þetta kennsla. En þegar þú gefur almössu, viti vinstur hönd þín ekki hvað svo hægri gerir, svo almössa þín sé í leinum og faðir þinn sem sér í leinum mun umbuna þér. Þess að þú réttir einhverjum 5.000 skall eða hvað þetta er, 100.000 skall eða hvað þetta er, og 100.000 skallin eða 5.000 skallin skiptum eigundum og þeir varðar ekkert meira hann. Það er góð biti. Þetta er að vita ekki hvað hægri hönd sín eða vinstri höndin geri. Þannig að við erum með lexíun út allt. En það komið tími og þessari stund er lokið og við höldum þessu góða verki drottins áfram og engin bilbugur á. Verið sæl.